Norok jesik joljago, joljakma paiwi phrani mobile da tongkho hwnwi ma pai norok. O phrani mobile tang khe sok pai saiman, Dubai ni ku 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 khe khai phai se oro swnamna le kaham khe. Asta chang chang ri kwtal hai se rong bahing tongo. Dai nai di nong bike bo bwswk khasik aphuru kok salai tai se mal le. Ai mobile, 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 mobile kaham, phrani on mobile kaham. Norok paina khe Da Prakash ni dukano Mandai o paimanai. Mobile, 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 phrani on mobile kaham. Norok cycle rogo dai chal khong khe norok ma hachal hachal thangwi guri manai mobile, mobile, mobile. O Da Prakash ni dukano manai. Phrani on mobile, phrani on mobile, phrani on mobile. Norok mobile no choli jago. Nong bike to obo da eko se choli gla hacham kusu kusu guri nani. Om da kha se eko aram khe hacham kusu kai manai. Phrani on mobile kaham. Haino hai belai kheno uanama singcha mapli kasai phikho, haino hai tarak sirak mapli social media o. Hingke tei tak tei buk chwng lukusongno puilano video ni mapli nugwi no kaham kheno sai manai tongna eba kaham kheno buji manai tongna. Tini video bo hai wngno. Haino hai belai kheno Mandai kami amchaio. Haino hai chini takhuk Lila. Haino hai belai kheno doganni mobile no twinai. Belai kheno chini lukurokno belai kheno comedy eba funny khlainai. Haino hai norok painani muchung kha hwnkhe eba chini o takhuk Prakash Debbarma ni dogano eba o bai khe pai phai mano hinwi nai sai khna rikha chini takhuk Lila Debbarma. Tei amoni yagulo bo sai khna rikha chini takhuk Lila Debbarma o phrani on mobile belai kheno kaham hinwi nai. Tei bike gari rok obo daka hwnkhe belai kheno khabroknai eba hinwi eba belai kheno malnai hinwi sai khna rikha. Phaidi hwnkhe tei tabuk tei buk chwng lukusong chwng bisi kok sayaui haino chwng chini takhuk Lila Debbarma haino hai chini lukurokno tamini kok kwchar kwchwng phaidi bini khukni bisingtwi eba mamtwi bisingtwi chwng kisa kaham khe kok bujina laina. Hwnkhe tei tabuk tei buk chwng lukusongno kisa kaham khe naitongdi tini no mapli no. O Phranian mobile distributor wngmani obo bwswk balokha? Ang Phranian mobile distributor wngmani tabuk bai 2 mas hai wng tongkha. Belai kheno mobile kaham. Abono bwswk rok ma rwkha? Distributor bisi nangya, motamoti sino 2 lakhs ni simno sino ro starting wng thangnai. 2 lakh taka ma rwkha na? 2 lakh khobaino. Nini bumung kisa sai rwsidi. Ani mung Prakash Debbarma, Mandai Bazar. Mal rok le bwswk ma mukha? Mal to amon sai tak to mal to bisik no, mane 2 lokho taka mal to bisik no, tam khe 2 lakh taka ni pura mal da tubaikha? Mal tubaikha, tak te sese stock tongo, ta Borton? Mal oro bo tongo, tak khe nogo bo tongo. Phunuk di kisa. Tam tam tubukha? Iko oro sini tongo, iko mane scooty no oro, scooty no tongo, bike ni korkha, bike ni 1 liter. Kholokjak to tong tai? Kholokjak tongo, yang bwskang tongo. Bor tam tam ni manthok? Iko oro noro oro manai, bike ni manai, bike ni manai, scooty ni manai, tai gear oil manai, tai iko mane bike mane scooty o khe o TVS Ntorq khe aborok bo manai, belai kheno mobile kaham. Acha. Tam hwnba sinoro, ta kaisa sinoro gear oil, gear oil bo nangkha, gear oil bo nai mano. Tai plus chwng kwbangma no chwng nailaio, mane 10W30, chwng scooty mobile belai kheno malaiya. Dam le bwswk tabuk obo belai? Dam khe bo 380 taka. 380 taka ni bwswk phalnai? Abo iko 10% bo oro discount rwjaknai. Hwnkhe bwswk kwlai sinai? Abo wngnai phano 300 taka rok khai sok painai. Acha. Hwnkhe tabuk tini kholokmani, tini da kholok ka inauguration? Tini inauguration khaio tini. Acha, hwnkhe tini tei se kom khe sarok khe nang khe, o pai khe kun da mannai? Abo pai khe tini chwng genji je paina bo genji kaisa kaisa manai. Bo o company ni genji? Company ni genji. Eko ang no use khai tongo abo same, abo ang no use khai tongo abo hai genji manai. Hwnkhe tini sim da mannai na khwna bo da mannai? Tini salsa manai genji khai. Hwnkhe mobile bo mannai, genji bo mannai. Genji khai free tini salsa. Hwnkhe khwna hwnkha hwnkhe o rate da tongnai, na khe khwna khe teisa dam wng thanai? Khwna bo rate tongnai. 380 taka tong khe 80 taka khaijaknai? 300 taka manai. Abo hai. Hwnkhe khajang tate usung norok o jekunu mobile paikha hwnkhe bazar o 310 taka hwnkha hwnkhe 310 taka da ma rw, bwswk khaijak obo norok kisa compare khai naidi. Hwnkha hwnkhe obo o quality khe bom quality. Quality khe abo sinoro 10W30, mane chwng scooty rok kwrwi da, chwng belai kheno saimanlaiya, je muchungtwi chwng dalaio, hai phano chwng kisa bo chwng saiman nango, chwng scooty bike chalokma simiya, scooty rok chwng sob somoi 10W30, abo da kheno bo besir bak bo kaham. Hwnkhe je chwng tangwi kaham hwnkhe chwng joto mobile no chwng use khaima wngmo. Hwnkhe sob jaga ya, scooty ni alada, bike ni alada. Hwnkhe sobo hai rok bo chwng saimano nango. Ka bagwi no chwng scooty ni khe tanwi saimano khe chwng 10W-30. Bo khe kisa mane rwja phano bo ta kisa patla, scooty to bo to mane tamo bo to iko kwrwi bla, mane tam sanai chain ten kwrwi. Hwnkhe bo to phita bai choli bla, hwnkhe bo ta kisa smooth nango, bo belai kheno tesa mane ladies ni bla, bo ta kisa norom khe swnamjak. A bagwi no bini ta kisa mobile patla nango. Nini omo tam district khobjak nini omo? Ano bo West district. West district o sudu nwng simi si first na? West Nono district. Karwi je tai distributor ma? West tabuk to kwrwi kho, ang no first. Tabuk jodi kaisa district o distributor do kaisa district no mal supply khaini. O West district ni nwng si asol kotor bwle. West district na ang no kotor. Nono karwi tei rwi da nai da mankho distributor? Nai mano hai phano West district simiya, joto district ni bising ST ni bising eba kha ba. West district o se. West district ka ani nono karwi tei swnamwi da mankho district? Swnamano chwng distributor swnamya, chwng agency ma swnamnai. Distributor nwng sim tong sinai? Distributor ang tongnai, amo phano sub dealer tongnai. Abo dealership thangbai sinai ta. Abo hai agent rok sogwi bai sinai. Dealer rok tabuk wngkha hwnkhe nini ro se mal mana bahini. Ano mang mana nai. Borok tei office o manliya. Office tai maliya. Borok office o thang phano borok tai maliya, abo ani yaktwi mane, ani yaktwi nakhai borok bo ani yaktwi collect khaiya kai, mane chwng kiching chwng ma salkhe chwng tai bujilaina. Jodi area ni bising jesphano nana kha, ani yaktwi bo mana nai, ani yaktwi bo mana phainai. Nini ro tabuk wholesale nai manai, hwnkhe dealer nai manai, sub dealer nai manai. Sub dealer nai manai, tei oro bisingo agency nai manai, abo hai kwbangma salesman rok nai manai. Abo tabuk kwbangma dukan rwnai rok bo nini ro mal na phai. Na phai mano, na phai mano. Office o tei manliya. Ta office o maliya. Office o mana thang phano se maya, ani yak sara bo mwtai nai maliya. Nwng se distributor. Ang se distributor. Nini phone number kisa sai rw sidi hwnkha khe. Ani phone number khe 6009791613. Sub dealer wngnani, dealer wngnani bagwi tam process tongnai? Dealer, sub dealer thang khe norok Aadhaar card, PAN card, tai joto document nangmano abo norok submit ma khainai. Nangkha am pore chwng phone tei tai baki chwng collect khainai, chwng phone bai jogajog wngdi, am pore phai mala phaidi, am pore chwng joto sompurno chwng aphuru clear bai chwng salainai. Sub dealer wngnani bwswk rang nangno? Sub dealer wngnani iko 1.5 lakh rok kheno sub dealer nai manai. 1.5 lakh? 1.5 lakh pura mal rohor bainai? 1.5 lakh pura mal rohornai, aro kaisa stock tongya, bo 1.5 lakh ta phaikhe bo 1.5 lakh ni mal no bo mal wng thangnai. Abo kuno oro investment khe ta invest khai tongjanai jaga ya, pura mal manai, mal rang ni bodla ma nwng mal manai. Rang rwkha nwng mal mankha, abo hai. Dealer ni khe, sub dealer ni do saka 1.5 lakh. Dealer ni khe? Dealer abo hai kheno thangnai, dealer khe bo tabo somna obo 1 lakh rok phai sobai wngnai dealer ni khai. Hwnkhe abo hai. 1 lakh rok rwkhe se man. Nai mane. Abo bo tabuk apswk mane balok khe wngla je kwtal je first phainai, tak to belai kheno sini oro processing choloi tongo. Kwbangma abo hai kheno hai tongo, je swkang nanai bono mane. Gaba aste aste belai kheno kothin wng thanglai wngnai. Je swkang phainai bini no sujok. Bini no ta kaisa area o kaisa district taka khorsa hapthang or khorni sik rina thangkha oro competition thangnai. Je tak swkang phainai bono sujoknai, bono sepnai, bono phaijaknai ya abo hai. Nwng omno karwi oino distributor da wngkha o mobile rokni da? Oino agi rogo kisa kisa wngkha, abo mung mention khaile wngkha, wngkha hwnphano, karon abo hai chwng hai kwrwi da, mane a company hai aswk sep rimaya. Tambai hwnkha abo sep rimani karon khai chwng kwbangma company chwng use khailaikha, hwnkhe oino mobile bo phalka na? Phalka. Phalphano bo tam hwnba bini o jaga kuno mobile kuno sensitive kwrwi, plus bini khe kuno ukulok kuno bini kuno guarantee kwrwi, mane bo tamung thano tamung ya. Hwnkhe abo sini bising khe da hacham hawa belai kheno lama hamya bai kamang kamang sini bisir bab sini bike kwtal phano gari kwtal phano bising wngkha 1 year khe 2 year khe se sini jotono haino tamo bike rok hukur kok bai tang bai awas wng bai hwnkhe chwng tamnai abor khe chwng bokhorok khe da bokhorok chamai wngwi chwng bike no sramaya gari no sramaya rang amount tor chwng tan bai hwnkhe chwng oil ni bagwi chwng oil kaham khe maya ni bagwi. Jodi oil kaham hwnkhe bo nwng jesa hala hak khe phano chal tongnai, bo nini engine o se bo joto se bo get up khai tongkha, bo mungsa phano wngnani tai sujuk manglak. Karon bo wngkha belai kheno than, mane swkang. Public ni motorcycle kaham tongthung hinwi de nwng mobile phal, naikhe oro bisi lab tongo obo hai da? Public ni kaham business to jotono lab no khaio. Hai phano lab phano lab kom bai khai phano tabuk sini bisingo kwrwi naikha kai bike belai kheno hamya, chwng bike nosto wngkha doi sramaya. Kai wansukha ang abo belai kheno mobile kaham, belai kheno kaham ni bagwi no abo rang kom bai mano, nakha ang bo, mane ang bo distributor nai ang bo sukha, tai area ni borok bo, tai sini bisingo bo kwrwi je chukya bo dam kom bai no mobile swlai mankha. Hwnkhe abo emon mobile kaham sing buya, rate bo belai kheno kom. Nwng onyo company nai thang kai nwng mobile kaham da hamya nwng sai se mang rwya. Hai phano rang khe morokma bisik. Tabuk chwng 400 taka ni bising sara, 400 taka ni tola se mobile lang se ma se maliya. Kisa nwng motamoti kaham paini thang kai. Kai sini bising tak tam sana, chwng sensitive gwnang se chwng 300 taka bai chwng manwi tongo. Hwnkhe chwng belai kheno kaham, belai kheno kwpal kaham khe o jora no obono chwng jodi muchungwi tongo khe chwng dealership o nahadi, nakhe agency o nahadi, nakhe sub dealer phano nahadi, a tabukno obono sujok. Hwnkhe jodi dukan khusra jodi mechanic hisabe dukan khai tongna, bono bo sanai nor phai mal na phaidi, nor bo kwda, nor bo aboni khe alada discount wngnai, mal ni depend. Bo jodi kwbang nakhe kwbang discount wngnai, abo hai jodi kom nakhe kom discount wngnai. Abo khe phaimani pore chwng salainai. Hwnkhe obono ang puila phuru, chwng aro ad ri phuru, kwtal kwtal aswk choli glak hinwi tongo, tabuk khe torse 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 phaikha nukha da. Oro sok paikha kwbangma mal distributor, tabuk public rok bo use kwda khlai khlaiya chwng aro rok bo thang naileno. O jaga bike mechanic dukan tongo kaisa, o jaga nai naileno bokhok rok ma da man. Hwnkhe oro tongo. Mobil dakhe do bokhok do bo tlang thanglak, oro go nai naileno. Nong mobil bokhok biyang ton? Mobil bokhok de. Che mobil bokhok sogwi paijago. Sogwi paijak biyang? O yango sogwi paijak khe chwng. Yang rogo oro tung nai na ko. Mobil bokhok sok khibai khe o jaga o. Phunuk manliya tam sokjak hwnkhe phunuk mankha ta nongno.